Osa mwtai naina bagwi palrok bai aulio ongkhorwi mwkhang somsamung mankha. Langmao omohairok uansugwi phano manya. Hasteni naimwthang naikolnairokni simi chengwi Mohila Commission, Mohila Morcha joto joraono bwrwirokni bagwi kok kaham sao. Phiyaba hasteo Baul rwchapnaini sajwkni sakao romphrejakmung wngkha tabuksak jora siring. Hasteo kerong tongo, hasteni neta twidulnairokni simi chengwi jotono lukurokni bwskango kok narwgo. Hasteo no tomung kerong tongkhe rode romphrejakhamu luku rwchapnaijwk. Palrok bai baksa osa mwtai naina ongkhorwi lamani kwcharono khuk hamya kok sajakha. Aboni logi logi bwsako yak rikha kisa misa siklarok tei video khlaikha chuak nungjak khorokchini siklarok. Haste gwnangwi luku rwchapmung rwchapnaijwkni sakao romphrejakmani patimung sawi manbaikha. Tei omono twiwi mungsa motha, mungsa thwngrwng bodol kok sama nukyakho. Hasteni bwrwirokni sakao romphre sopre khaijakmano twiwi bwrwi twidulnairok siring khe achugwi tongo. Phiyaba phatar hasteo omohai patimung wngkha hinkhe lama kwlwi riwi lama himbodo khlaio kwrak majra rina sanwi. O patimungno rwksawi luku rwchapmung rwchapnai puila bwkhak thanao case khlaina bagwi soiliya. Ulo Amtoli thanani naimwthang naikolnairok case no yago nawi khoroksa koksiljaknaino romkha. Romjaknaini mung Sanjit Barman hinwi sakha Amtoli thanani OC. Omohai patimung bai hasteo bwrwirokni sakao hamya khlaijakma bangwino tongo. Abo baino sawi mano thwngrwng bodolrok bai kwrwngjak tongkhe simi bwrwirokni sakao patimungni bagwi kholao ongkhoro bwrwi motha. Omohai mothano selengo hasteni joto lukurok. আমাদের নলেজে এসেছে ভাইরাল নিউজটা, এবং অ্যাকর্ডিংলি আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা এনকোয়ারি করি এবং এনকোয়ারি করে আমরা আইডেন্টিফাই করি। আইডেন্টিফাই করে আমরা কমপ্লেনেন্টের সঙ্গে কথা বলি। সে কমপ্লেন দিতে রাজি ছিল না, বুঝিয়ে আমরা কমপ্লেন নিয়েছি এবং as per complain specific case আমরা রেজিস্টার করেছি এবং সঙ্গে সঙ্গে মেয়েটা যে prime accused, prime accused Sanjit বর্মন, মেয়েটার অভিযোগ যার বিরুদ্ধে স্পেশালি, ওকে আমরা সঙ্গে সঙ্গে অ্যারেস্ট করি ওর বাড়ি থেকে এবং কালকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। স্যার, কী কী ধারায় আপনারা এই কেসটা নথিভুক্ত করেছেন? 354A, within bracket, oblique, Roman 2, oblique 354B and 34 IPC তে আমরা কেস করেছি। স্যার, আপনাদের As per complaint of complainant. Sir, আপনাদের প্রাথমিক দৃষ্টিতে কোন জায়গাতে ঘটনাটা হয়েছিল, কি কি পেয়েছেন? না, এটা হয়েছে নিশ্চিন্তপুরের কাছাকাছি, নিশ্চিন্তপুরের কাছাকাছি, এক্সট্রিম বর্ডারের কাছাকাছি হয়েছে। আর বাকিটা আমরা দেখছি। মানে কি হয়েছিল? কি হয়েছিল এটা তো তদন্তে বেরিয়ে আসবে, এখন তো ইনিশিয়ালি কিছু বলা যায় না।